Dwi yn meddwl cyn y match, like, beth sy'n mynd i ddigwydd os mae rhywbeth yn mynd yn anghywir eto. Mae'r risks yn real. Fy enw di Edward Dennis, dwi'n wrestler a dwi yn y Party Pavilion yn Abertawe heddi ar gyfer Oblivion yn y Pavilion. Nes i tyfu lan yn Abertawe neu o gwmpas Abertawe a ers 5 mlwydd oed dwi wedi bod yn obsessed â wrestling. Dyna'r unig sort of constant yn fy mywyd. It is now time for your main event of the evening! A wedyn dechrau bant, dych chi'n gweithio yn cwmnïoedd lleol. Dwi wedi gweithio yn Caerdydd, yn Casnewydd, Birmingham, Liverpool. A dwi'n gweithio ar gyfer y WWE, y cwmni wrestler fwyaf yn y byd, yn Seattle, New York City. So I byth di wrestler yn Abertawe. So, it's pretty exciting. Wrestling for the first time in his hometown of Swansea, Wales, Am y 10 mlynedd cynta o'n i'n wrestler, o'n i'n wrestler ar y penwythnos a ni'n dysgu fel Brifathro mewn Ysgol Cynradd yn ystod yr wythnos. Nes i dewis gadael yn swydd fel Brifathro i gweithio llawn amser fel wrestler a nes i wneud na'n annibynnol pryd nes i cael yn pigo lan gan y WWE achos o'n nhw'n agor NXT UK. Ond for the moment, dwi'n annibynnol eto. So, fy enw mewn y sioe yw Eddie Dennis, wrth gwrs, fy enw gywir di Edward Dennis, so it's not a massive removal. Nath rhywun dweud mewn wrestling, the best characters are just the real person turned up to 11. I tore my right pec, it needed surgery. Tore my left pec, needed surgery. Separated my right shoulder, didn't need surgery. Tore my meniscus in my left knee, that required surgery as well. Os oedd cael eich afnadu yn eich feddwl, bych chi'n cael eich afnadu. Uncertainty is the killer. Os ydych chi ar y top rope a ydych chi'n uncertain, that's a recipe for disaster. Dwi yn meddwl cyn y match, like, beth sy'n mynd i ddigwydd os mae rhywbeth yn mynd yn anghywir eto. Mae'r risks yn real, ti'n. Mae'r relationship efo'r cynulleidfa yn holl bwysig. Mae wrestling, mae fe mor unique. Dwi e ddim yn sioe, ond dwi e ddim yn sport chwaith. Os ydych chi'n mynd i gweld sioe, chi'n gallu sgrechen, clap, ond mae fe wedi cael ei sgriptio. Mae'r bobl wedi sgwennu lawr be maen nhw'n mynd i dweud, be maen nhw'n mynd i wneud. Os ydych chi'n mynd i gweld sport, so'ch sgrechen chi'n mynd i newid y ffaith bod nhw'n colli 6-0. Pro wrestling yw'r unig art form dwi'n gallu meddwl am, lle mae'r cynulleidfa literally yn dewis y ffordd dyn ni'n mynd efo'r sioe. Os mae'r cynulleidfa yn sgrechen ar gyfer y babyface neu'r good guy, a mae'r heel yn batro fe lawr. Dyn ni'n cael y sympathy na o'r gynulleidfa. A mae'r babyface yn edrych allan i'r cynulleidfa yn gofyn am support, gofyn am nhw helpu nhw. A wedyn, pryd dyn ni fel performers yn meddwl bod ni at maximum capacity, ni'n flipo'r switch. A ni'n newid beth sy'n digwydd yn y ring. Dwi wedi bod yn neud hyn am 15 mlynedd, a dwi'n pretty chill ar holl diwrnod. Mae loads o bobl yn mynd dros pethau, a maen nhw'n stressed out, a maen nhw lan a lawr y grisiau, a fi tu fas yn gwerthu t-shirts am yr holl amser cyn y sioe. Ond wedyn, pryd mae'r match cyn fi yn mynd allan, wedyn mae'r butterflies yn dod i fyny. Wedyn chi'n
Mae'r music yn torri, chi'n cered mas, a mae'r cynulleidfa mewn iddo fe, a wedyn chi just fel, oh yeah, dwi'n cofio pam dwi'n neud hyn, this is the best fun ever. Nath rhywun dweud yn wrestling, for those who understand, no explanation is necessary, and for those who don't, no explanation will ever be enough. A dwi'n meddwl bod hwnna'n eitha spot on. Yeah, mae'n magic.